cɛ bi cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛn ri malä kɛ nhiam kɛnɛ tin kɔn ti liɛŋ kɛ lääri kɛ thuŋ nɛn ti naath. Ɛn ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ny nɛnɛ kui̱ny gui̱n rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2024. Kä pay wärɛ ca lat ɣöö ca jɛ ŋun ɛ lɔr kɛnɛ diaal kɔn ti rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ ti kɔn la South Sudanese tin gɔr jɛn ɣöö dee ram ɛmɔ, derɛ kuäärä derɛ jɛ kuany. Ɛŋut kɛn kɔn wä rɛy lɛr nɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn mal a cup guänh diaal. Kɛ ɣöö dee tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, dee kɛ la̱t nɛy tin kɔn tin nhɔk ɣöö dee thoŋ Nuɛr dee kɛn liŋ kiɛ dee news ni kiɛ lɛr dee kɛn ka liŋ rɛy jam. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jɛn cia nɛn ɔ. Ɛn mɛn ca ŋun ɛ lɔr jɛn dan banɛ ruac thi̱n kiɛ jɛn dan bi kɔn liŋ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö ba kui̱ny gui̱ni South Sudan ba jɛ lat kɛ pay wärä ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben ɛnɔ. Ca lat ɛn ɣöö ca raan go̱r mi bi nɛy tin la lɛri ɛ lɛt, nɛy ti kɔn la lɛri la kɛn ka lat ca go̱r ɣöö bakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ bakɛ pen ɣöö dee raan derɛ lɛri derɛ kä lat. Kä ɣöö ca nɔmɔ ca jɛ ŋun ɛ lɔr kä ɣöö ɛn ram mi nhɔkɛ bɛ lɛri bɛ kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca go̱r kɛ jɛ ba lɛri bakɛ lat rɛy jɔam kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ci ma duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk ca lat ɣöö ca nɛy diaal tɔ ca kɛ luny. Kualɛ jiökni kumɛ South Sudan, ɛ ji̱ humanitarian kɛnɛ ji̱ Human Right Commission, ɛ ji̱ Human Right Commission kɛnɛ ti kɔn tin tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ ka̱m luaar, kɛ ɣöö nɛy diaal ti kɛn kɛ lua̱ŋ kiɛ ti raan kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ mi nhɔk ɛmɔ derɛ jɛ lat rɛy wec kä South Sudan, ca ji̱ kɛp raan. Ca lat ɣöö ca nɛy diaal ɣöö ca kɛ ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö dee raan derɛ lɛr derɛ jɛ lat ɛ lɔr kiɛ mi go̱o̱r mɔ derɛ lat derɛ lat ɛ lɔr kä thilɛ buɔ̱n kiɛ party mi bi ram dɔ̱diɛn bi jɛ pen ɣöö derɛ ruac kiɛ derɛ ram nhɔk ɛmɔ derɛ jɛ kuany. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ɛn election la ja rik kiɛ la ja yarkɛ kɛ ɣöö bi ram ɛmɔ mi ci lat cä ram cä nɛ nhɔk kiɛ cä nɛ go̱r bi ram ɛmɔ bɛ wä kä ji̱ ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ riɛk kiɛ bɛ ji̱ moc kɛ buɔ̱t kiɛ derɛ yiët bä derɛ jɛ bath. Ca lat ɣöö thilɛ ram go̱r kɛn ɣöö bi raan dɔ̱diɛn bi nyɔt kiɛ bi raan bi moc kɛ riɛk, nɛy ti kɔn ti la ji̱ Human Rights Commission rɛy wec kä South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca guic kɛ jɛ ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat ɛ lɔr kiɛ rɛy malä. Ca lat ɣöö ba guäth lɛri diaal ba kɛ moc kɛ kumɛ mi bikɛ gaŋ kɛ ɣöö cakɛ bi nyuɔ̱n kiɛ thil ram bi raan nyuɔ̱n mi tiɛkɛ gua̱th mi wa ruac wa jɛ lat thi̱n bi raan bɛ ruac ɛ lɔr kä kɛn guäth diaal kiɛ buɔ̱n diaal kɔn ti rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ruac mɛ ca lat ɛnɔnɔ. Ca lat ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɔ, ɛ jɛn ruɔ̱n ɛn ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn kui̱ny gui̱ni mɛn ba lat gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ɣöö ba jɛ lat ɛ la ɣöö ɛ lɔrɛ, ɛ lo̱o̱ thil ram bi rat dɔ̱diɛn bi nyɔt, bi ram mɔ nhɔk, kiɛ bi ram mɔ kuany ni kuäärɛ mɛn cɛ nhɔk kɛ lɔcdɛn ɣöö ɛ jɛn kuäärɛ dan bi ruac kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn wä nhiam. Ɛn kui̱ny gui̱ni ca lat ɣöö ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2024 kä pay wä rɛw, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bee. Mi nyoth ɣöö nɛy diaal ca ka̱m luaar bi kuäär ɛ nhɔk mɔ bi jɛ kuany ɛ thil ram jiök i̱ cu ram mɔ cu kuany kiɛ ca ji̱ bi pen ɣöö deri ruac. Kɛ ɣöö nɛy diaal ɛ kɛn ruac. Kä ca go̱r ɣöö ba nɛy ba kui̱ny gui̱ni dɔ̱ŋ ba na moc kɛ bo̱ŋ rɛc kiɛ bi raan nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ jɛn dee kui̱ny kä mɔni kä nɛy ti kɔn la kua̱r rɛy wec kä South Sudan. Cieŋ ni mɛ diɛɛn na kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit ni ɣöö ram mi dɔ̱ŋ mi bi kui̱ny gui̱ni bi jɛ yar ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ jɛ go̱r bɛ pass kä dɔ̱ŋ kɛnɛ pass. Nɛmɛ ca lat ɣöö nɛy diaal ba kɛ yi̱k pa̱a̱r kiɛ ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ pa̱a̱r kä nɛy diaal ɛ thil ram mi lo̱kɛ. Nan luaar mɔ ca jɛ ka̱m nɛy diaal ca na kulɛ jiök ɣöö mi ca jɛ ka̱m luaar ca go̱r ɣöö dee raan derɛ mi jiäk derɛ la̱t kiɛ dee raan rɔ̱diɛn derɛ jɛ nyɔt. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca ŋun kɛ jɛ a ji̱ Human Rights Commission ɛn te rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ kui̱ luaar kä mɛn dan dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Mi nyoth ɣöö ni raan tëëkɛ lua̱ŋ kɛ raan dee mɛ bɛ kuany ɔn. Mi ci raan cɛ pëël ca lat bä ji̱n bä ci bi rual bä kiɛ ci mi jiäk bä ci jɛ bi la lät. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn dee lɛr dee kɛn gua̱n kɔ̱kiɛn nhɔk kɔn dee kɔn kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.